Video. Yom la wee wi̱i̱, yom la wee nöp. Lan yɔ̱ɔ̱ diɛŋ cɛ ŋuɔ̱t kä yuɔr piny. Mëë jiɛn a kɔt kä liɛɛc cɛ nɛy nööŋ mun mi gɔaa. Cieŋ dɔŋni cieŋ mal kɛ yɔm cieŋ ɛ nak ɛ yaŋ tɔ̱ɔ̱ckɛ. Lan yɔ̱ɔ̱ diɛŋ cɛ ŋuɔ̱t kä yuɔr, lan yɔ̱ɔ̱ diɛŋ cɛ ŋuɔ̱t kä yuɔr piny mëë jiɛn a kɔt kä liɛɛc. Mëë jiɛn a kɔt kä liɛɛc cɛ nɛy nööŋ mun mi gɔaa. Cieŋ dɔŋni cieŋ mal kɛ yɔm cieŋ ɛ nak ɛ yaŋ tɔ̱ɔ̱ckɛ. Bi wi̱i̱ na tëëkɛ ciɛ Khartoum bäriɛn bɛ ciɛ New York kɛnɛ wi̱i̱ China wi̱i̱ da̱ŋ wäl ŋuan kɛ wi̱i̱ ciɛ rɛŋ. Ala wä nɛnɛ jɛn gua̱a̱th tɔrɔ mɔ jɛn nhɔk mɔni. Lat jɔ̱ɔ̱r diɛŋ cɛ ŋuɔ̱t kä yuɔr piny mëë jiɛn a kɔt kä liɛɛc. Cɛ nɛy nööŋ mun mi gɔaa cieŋ dɔŋni cieŋ mal kɛ yɔm cieŋ ɛ nak ɛ yaŋ tɔ̱ɔ̱ckɛ. Ala wä ala yɔm duaŋ mi dan nak ɛ yaŋ dɛ ca tɔ̱ɔ̱c kɛ wä kɔn nuääri mi yieth kɔn wec. Ala la kɔn rɛw la kɔn ka lät bi kɔn loc bi kɔn a puɔt. Kä bi kɔn yaŋ bi kɔn a lam bi kɔn yaŋ bi kɔn a näk ci kɔn wec ci kɔn a yieth baŋ for no reason. Ci ji̱ lɔrä diaal a ti ti la piöt a gua̱a̱c ci raan thar a rieth thi̱n ci thurbil ba wee mun gua̱ndɔɔŋdɛ. Ala wä nɛnɛ la kɔn yaŋ a näk mi puɔt kɔn wec ci kɔn wec puɔt baŋ. Ala wä ba go̱r ram puɔt loc. Ala wä jɛn wec cɔal i̱ pal loc. Cɔal a jɛn wec cɔal i̱ puɔt loc kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Ca ku loc i̱ pal loc. A jɛn wec ëë dan jɛn wec ëë kɔn a jac. Cɔal i̱ puɔt loc kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Cu kɔn ben kä luäk piny cu kɔn kulɛ jiɛn wa cu kɔn kulɛ jiɛn kɛ wa ŋook. A jɛn lat di̱t ɛmɛ jɛ jɛn lat di̱t ɛmɛ jɛn. Mɛ wä nɛy ki̱i̱r kɛ mɛ yɔ mɛ wä nɛy ki̱i̱r kɛ jiɔm lat ɛmɛ ni wuth lat ɛmɛ di̱t ɛmɛ ruacɛ kɛ wi̱i̱ te ci kɔn ben kɛ ɛn di̱t cier ɛŋɛ mɛni. Mɛ wä nɛy ki̱i̱r kɛ mɛ yɔ mɛ wä nɛy ki̱i̱r kɛ jiɔm ɔ. Yɔm mi ca ruel mi gaŋ ni jiɛn nyuuk thar kɛn bo̱o̱k kɛ juac tin kuäär kɛ walɔk. Ku yɔm la wee nök. Ku yɔm la wee wi̱i̱ ku yɔm la wee nök. Highway yua mi wa tɛth bɛ ciɛ highway New York. Highway mi gɔɔl wi̱i̱ kiɛɛr. Bɛ ben kɛ north, the south, west, east ji̱ kɛny bɛ yɛn ni wath ŋo̱o̱k. Wath ŋo̱o̱k la wa jiɛth kɔn. Bɛ ben kɛ west, the south, west, bɛ ben kɛ north, the south, west, east ji̱ kɛny bɛ yɛn ni wath ŋo̱o̱k. Kɛ rɛŋ ɛn ma luth. Rɛŋ ɛn ma luth. Rɛŋ ɛn ma luth. Ala wä nɛ ŋa kan mɛ kɛ dit ni dit ciɛ rɛŋ mɛ kuɔ la number di kä kɛ kɛn ciɛ rɛŋ tekɛ di di. Tekɛ di di. Ɛn tekɛ dit bakɛl jɛn bakɛl in nɛmɛ. Ala wä tekɛ dit dhiec ni wun ti cɛ ka̱m raar puɔ̱ny nan cu lam ɛ jɛn bakɛl in nɛmɛ. Ma pay ŋa̱r a kɛ tɛɛnɛ kɛn ciɛ rɛŋ ci for your information yɛ ji̱ ram bi duŋ ciɛ rɛŋ a guic. Ci jɛn dit in the last kä ci jɛn dit cɛ bɛ jɛn dit in the last kä ci jɛn dit in the first. Ala wä nɛ tekɛ pay sɔŋ ɛ jɛn bakɛl in nɛmɛ. Ala wä no̱o̱ŋä ji̱ fully kä la video ko bi kɛn a ben liŋ kɛɛliw ko cieŋ ɛ cɛ no̱o̱ŋ ala bɛth kɛn ben da̱r wä kɛ kɔrɔɔth. A tɛ cɛ no̱o̱ŋ ala full song ti 28 minute. Ala ni ɛn la wä nɛnɛ dee kɔn go̱r a piut ma dhɔk gɔaa. Ɛ wä cɛn a ma dhɔ piut kɛc kɛɛc. Ko dit mi tekɛ 28 minute la 30 minute. Ala cɛn ci rin a jɔw rɛ tɛ. Ma wä nɛy kiɛɛr kɛ mɛy ɔ, ma wä nɛy kiɛɛr kɛ jiɔm ɔ. Yɔm mi ca ruel mi gaŋ ni jiɛn nyuɔk thua̱r kɛn a bow kɛ juay tin kuɛɛr kɛ walɔk. Ku yɔm la wä nuk, ku yɔm la wä wi̱i̱, ku yɔm la wä nuk. Ala wä bä dit ciɛ lɛŋ ala wi̱c but bɛ jiök ciɛ bä no̱o̱ŋ puli. Bä no̱o̱ŋ la puli. Wec ji̱ go̱o̱l la ji̱ läŋ mi di̱i̱t. Ciɛn läŋ ji̱ däbä, ciɛn läŋ ji̱ däbä, ji̱ go̱o̱l la ji̱ läŋ mi di̱i̱t. Thiur ɣän ɛ duɔ̱ɔ̱ŋ, kuëë ɣän ɛ duŋ. La bɛ no̱o̱ŋ di̱i̱t mɔ, bɛ no̱o̱ŋ la full song. Bɛ leny di̱i̱t. La leny kulɛ bɛc. Ala dit däk ri̱i̱, ala dit däk ri̱i̱ ni ciɛn thiäp. Bä no̱o̱ŋ kä live. Wec ba yiɛn kɔ muɔc. Thilɛ cieŋ mi yiɛn tiɛɛl mi la, thilɛ cieŋ mi yiɛn tiɛɛl mi la tɛ kuäär, cie ma nyiɛr kɛ mɛth. Nyiɛr ɛ mɛth yɔn yɛn nɛ kiɛɛr. Cie la ni yɛn nɛ kä, te guic ti. La dä ni nɛ diaal tin cie nyiɛr kɛ duŋ din community ni nyiɛr ɛ mɛth. Mi ji̱ ram mi nyiɛr ɛ mɛth kɛ kui̱ community ni. Cuɔ nyiɛr ɛlɔ̱ŋ. Ko wä bi na duny kɛ dit kɛ wä bi na ba dit Kenya ni kɛnɛ dit Uganda. Kɛnɛ dit Nigeria ni. Kɛ dit Congolese. A wä bakɛ pɛl. A Nuäär a bɛ dɔc ni dit ɛn dit kɛ tuɔk a cuk lam tuɔk a ɣän a ram mɛ. Ala wä ɛ nyiɛr kɛ mɛth. Ala wä tëëk ram mi ci nyam ɔ la kɛn dit community ni thil gua̱p tuar mi wä thi̱n kä ɣän tuɔk tuar ni kä Nuäär community, ɣän tuɔk tuar kä Junub kä Nuäär. Ɛ ɣän bi na ben woc ɛn kä dit la wä nak ɛn wä ca lar a ga̱a̱c cɔk cɔk, ga̱a̱c cɔk cɔk jɛ la tuk ɛn. Ca jɛ la kuɛ kɛn ɛ gat dee riak ma jiɛ kɛn wuni tin nɛy ti naath. Ga̱a̱c cɔk cɔk cɛ na jiɛ dee kɔn cu ram dee kɔn lat ɛ lɔc gua̱a̱r duŋ ɛ ciɛ lɛŋ. Ko jɛn gɛɛr kɔn ko bi kɔn dony kɛ thokdan, a bi kɔn dony kɛ dit la dit kɔn ci kɔn dony ni dit Congolese ɛ cu lam. But wec ɛmɛ wec Kiir Mayar ɛmɛ. Thil ram mɔ kɛ credit wä ŋakä cɛ mɛ gɔaa la wec Kiir. Ala wä thil ram mɛ ka̱m kɛ mɛn gɔaa ŋäcɛ latdɛ. La ka̱m kɛ ka̱m ni jɛ kä ji̱ kɛ tiɛɛl. Ba ka̱m ram mɛ kui̱ latdɛ. Ala bi na kut ba dhɛ duaar. Bi na kut ja̱l yi̱ ciɛ dee di ba dhɛ duaar. Thil duɔ̱m cuŋ lɛl guɔ̱ɔ̱r dubu gɔ̱ŋ in diaal. Kɛ tiɛɛl. Ba ram mɛ ŋäc lat duɔ̱r ba pɛl. Ba kulɔ go̱r ram dan kui̱ latdɛ kɛ tiɛɛl bi na ku bath ciɛ dee di ba dhɛ duaar. Thil duɔ̱m cuŋ lɛl guɔ̱ɔ̱r dubu gɔ̱ŋ in diaal. Ɛn I'm proud ko ci gat der yak ben kä la video mëë cä dit bul ka̱m raar. Cɛ rɔɔdɛ ta̱ny raar. Thilɛ mi cɔal i̱ wee general mi di̱i̱t cu rɛy ni kɛ thok Nuäärä. Ala ca ben nyɔk lärɛ ga̱a̱c cɔk cɔk plus yɛn i̱ diaal la guic ti̱ni. Ala wee ala yɛn wec gua̱a̱r kɛn yɛn nɛy ti cɔal i̱ naath ti̱ti̱. Thil ɛn wee thil nɛy ti kɔŋ ti go̱o̱rɛ yɛn nɛy ti ro̱ŋ yɛn. Ala rol Kiir Mayar mɛ ci raar rɔɔdɛ jay raar mɛ kɛ last name dɔ̱diɛn kɛ wecdɛ mɛ dɔ̱diɛn cɛ puɔ̱t kɛ lät ti kɔ̱kiɛn cɛ lät gua̱ndɔɔŋni cɛ kɛ päl. Ala cɛ rɔ wec kä jiath teekä ko ji̱n mi ci rɔ wec kä min lät ni lät raap dɔ̱ŋ ci lät ni lät Nuäärä ci rɔ wec kä jiath teekä. Ko jiath teekä karu cu liŋ kä jiath teekä mëë ŋɔp ëëdan ca lar ŋɔp mëë ji̱n ŋɔp ji̱th ca puɔ̱t ŋɔp. Ɛ jiath teekä karu. Ala mi ci rɔ wec kä lät guut dɔ̱ŋ lät ni lät raap dɔ̱diɛn ci rɔ wec kä jiath teekädu. Pa̱a̱n ɛ wec ca kɔn wec kä jiath teekä ji̱ nuɔ̱ɔ̱p ɛ Kiir. Ku ram mi raan la pek gua̱c ɛ tɛth thi̱n. Ram mi raan la pek gua̱c ɛ tɛth thi̱n. Ti latdä thi̱n nak rɔɔdä kɛ development ko nyi di kä kɛ di development kä di wi̱c di develop. Ala wä thilɛ cɛ cɛ lät. Ko teni kɔn kɛ luth ɛ pär. Ala ciɛ tɛm ca yop piny cäŋ kuäärä Kuɔth. Jiɛn te wi̱i̱ kɔam. Ala ti diaal la latdä thi̱n. Highway yua mi wa tɛth bɛ ciɛ highway New York cɛ wä mi dee happen. Mi teni Kiir Mayar wi̱i̱ kɔam. Highway yua mi wa tɛth, mi wä nɛy Kiir kɛ mɛ ɔ, mi wä nɛy Kiir kɛ yɔm ɔ. Yɔm mi ca ruel mi gaŋ ni jiɛn nyuuk thua̱r kɛn bɔw kɛ juay tin kuäärä kɛ wal ɔ. luɔ̱ɔ̱k, ku yɔm la wee nök, ku yɔm la wee wi̱i̱, ku yɔm la wee nök. Ai wei yua mi wa teth bɛ ciɛ, ai wei New York, ai wei mi gɔɔl wi̱i̱ kiɛɛr. Bä ben kɛ north the south west, it ji̱ kɛny bɛ yɛn wa ŋo̱o̱k. Bä ben kɛ north the south west, it ji̱ kɛny bɛ yɛn wa ŋo̱o̱k. Gɛrɛŋ ɛn ma luth, gɛrɛŋ ɛn ma luth, gɛrɛŋ ɛn ma luth. Mi ɛn la president ɔ jɛn dee kɛ naŋ kɛn highway ni diaal, kɛn highway ni diaal dee kɛ naŋ, dee nɛ mi naŋ bɛ yieth ni wath ŋuuk, dee nɛ mi jɔŋ naŋ bɛ yieth ni rɛŋ kɛn ma luth. But mi te ni kiɛ ma ya̱r wi̱i̱ kɔam thilɛ car bi raan mi kɔc cɛ muec ni dhɔr, cɛ muec ni dhɔr in kɛ car. Ala wä ŋa mi gakä. Ala kiɛ ma ya̱r cɛ muec ni dhɔr in kɛ car, dhɔr in jɛn cɛ muec kɛ car mi jiɛn kä Jubɛ. Direct to dhɔr in. Ala wä nak ni rɔɔdä kɛ kidiɛn kɛn diit i̱ ba nɛmɛ lɛl nɛ ba ŋu lɛl nɛ kɛn ŋu. Mi te ni cɛy-tan wi̱i̱ kɔam bi ji̱th kurac kɔn mi ji̱ wi̱i̱ mac. Kɛ nɛ Ŋundɛŋ. Ko thil mi la ɛn la for your information, mi ji̱n new life, mi ji̱n my new follower, welcome to my life. Wa ciɛn la rɛn a kɛl. Ciɛn la na kɛl, ciɛn la na kɛl. Ala pay lɛl duŋ ciɛ rɛŋ tɛ cɛ ben cɛ ket nyɔk, cɛ ket nyɔk no̱o̱n kä line ko thil ko di̱t ti kɛtɛ kɛ ko president mi kɛtɛ kɛ wä Joe Biden guamɛ. Dee kɛ wä ni cuŋ ni kiɛn ci mi ca lar ji̱th ɛ ba ko bi kɛn diaal a thuɔ̱k. Ala mi te ni kuäär mi gɔaa wi̱i̱ kɔam kɛn ti diaal ala dee kɛ development kɛ di̱t kɛn diaal dee kɛ wä ni gua̱nh kiɛn. But min te ni cɛy-tan wi̱i̱ kɔam. Ji̱n wä ba ŋak däk ŋak ba luaak ŋak cuath ŋak. Ba ŋak kuɛth ŋak. Bi dhɔr guut dɔŋ bi pil bi wuɔth kä wrong place at the wrong time. Bi mac juak käni. Mac ji̱n general ni tɛ̱ guɔ̱r. Bi mac bi ka̱n bi yɛr kä wrong place kɛ wrong reason at the wrong time. Kɛ wec kiɛɛr kɛn lat kɛ thi̱n. Wec kiɛɛr ma ya̱ la mac du la käni jɛ bi wä yar wrong person kɛ wrong reason kä wrong place at the wrong time. La tin ca lar la kɛ luaak Kuɔth. Jɛn pal mɛ jɛn pal Junubin ko ca lɛr wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn. A Kuoth cak rɛ jɔt piny nhiam bi kɔn i̱ peny kɛ thiaŋ a jiɛk. A jɛn national anthem kiɛ. Instead wä dee kɛn lɛl national anthem mëë ca kɛt. Mëë ca kɛn. Kɛn i̱ ci wi̱c ben yar. A jɛn duŋdiɛn nɔmɔ cakɛ yop piny nɛn kɔn i̱ peny kɔ thiaŋ a jiäk. Ki̱n i̱ duŋ ku yar. Ala pal mɛ jɛn pal wec pal lan kɔn Junubin. Ci duŋ Jesus Christ ko ca lɛl wee kuth diaal te nɛy wec guam kɛn Jesus Christ wec mɛ te nɛy thi̱n. Ca lɛl pal mɛ ko kuth raan rɔɔdɛ kuth ni rɔ. Ko la ja lɛl every day, every month, four time a month, every Sunday. Bi lɛl. Kä ci bo̱o̱l wec kä ti kɔn lat yɛ kɛ kui̱diɛn ɛ wä nɛ cakɛ yop piny nɛn kɔn i̱ peny kɔ thiaŋ a jiäk. Kɛn jiäk la cua thiaŋ peny ni nath every Sunday. Ci na wä loc thi̱n kɛ jiɛc lat ɛ wä ba wä kɛn jiɛc te yet thiaŋ peny ni kɔn ti̱eŋ. Ala wä kɛ cieŋ Kuɔth mi ci kɔn bi lɛ lɛl. Kä jiäk ti pany thiaŋ ni kɔn, jiäk ti thiaŋ pany ni kɔn ti kɛ guɛɛr. Jɛn wä ŋak ca lɛl ŋak, ca ŋak lɛl nɛ ŋak. Ala wä nɛ nɛ dup diaal ci gɔ̱a̱ŋ, jɛn wä ci kɔn maar kɛ bɛr. Kä ci kɔn maar kɛ jäpɛ, ci kɔn maar kɛ ja̱ŋ, ci kɔn maar kɛ Murle. Ala ɛn jɛn Murle la jäpɛ. Ɛ kɛn dup ti ci gɔ̱a̱ŋ, ci dup kɛ yo̱ gɔ̱a̱ŋ ŋa diaal, thil duɔ̱m cuŋ lɛl a guɔ̱ɔ̱r. Ca kɛ ca di pal mɛ ca yɛ dee pal kɛ ca ti kɔn ci dup gɔ̱a̱ŋ kɛ, ca kɛ riŋ duɔ̱p bɛr, kɛn duɔ̱p jäpɛ, kɛ duɔ̱p jäŋä, ɛ kɛn dup ti kɔn ci gɔ̱a̱ŋ. Dup kɛ yo̱ gɔ̱a̱ŋ ŋa diaal. Ala Kiir Mayar jɛn dee kɛ rial kä mɔ. Kiir Mayar jɛn dee dup diaal la gɔ̱a̱ŋ ti every Sunday. Ti la lar kɛ ti every Sunday, cakɛ yop piny nɛn kɛ ni peny kɛ thiaŋ a jiäk. Ala a kuël yien kä Jubɛ kɛn nɛŋ nath kɛ däŋ marɛ. Kɛn jiäk thiaŋ peny nath ba dup ti ci gɔ̱a̱ŋ ti duɔ̱p jäpɛ kɛn bar kɛ ja̱ŋ. Kɛ kɔn Nuɛri kɛ la duɔ̱p ja̱a̱n kɛ Nuɛri ca gɔ̱a̱ŋ, ci duɔ̱p jäpɛ kɛ Nuɛri gɔ̱a̱ŋ, ci duɔ̱p bɛr kɛ Nuɛri ca gɔ̱a̱ŋ. Ala yi duk yi gɔ̱a̱ŋ an diaal. Kɔn ni di pany kɛ thiaŋ a jiäk. Wec Kiir Mayar jɛn palɛ exactly. Ba laŋ nak ni rɔ kɛ lat din kɛ nyiŋ development na. Kɔn ɛmɛ ci jɛn dit Ciɛrɛŋ, dit Ciɛrɛŋ dɔ̱diɛn dee go̱r, dit diɛn dɔ̱diɛn dee pɛlɛy. Kacä gua̱a̱ tëë thi̱n dit diɛn dɔ̱diɛn dee pɛlɛy. Malɛ ji̱ wec gua̱a̱r. Ai, my auntie. Long time. Nyabar. Long time. Ai, my beautiful auntie. I miss you so much. A jɛn däk piny na näk kä kɛm. Duŋ kan ma yɔr kä South Sudan ci korum ni Kuɛrɛŋ. Ci korum ni wal kä Kuɛrɛŋ. Ko Kuɛrɛŋ den wä thi̱n bɛɛk in puɔth jiɛn a wath nyi ca̱a̱r. Wa dhɔr ciɛn nɛr dee Kuɛrɛŋ. Ciɛn joc. Wi̱i̱ kiɛɛr ciɛn joc dhɔr ciɛn thiɛp. Wi̱i̱ kuëë, wi̱i̱ buɔ̱ɔ̱n ɛ gua̱ndɔɔŋ guɛcɛ wi̱i̱ kiɛɛr ciɛn joc dhɔr ciɛn thiɛp. Wec mɛ ca bi no̱o̱ŋ guɛɛt ti ben raar, wec mɛ ca dɛɛk, wec mɛ ca dɛɛk, dhɔr mɛ ca dɛɛk da̱a̱k dhɔr ciɛn thiɛp. Ɛ new song nɔ. Ala wä nööŋä ni jɛ kɛ my auntie ni Nyagat wä jɛ cɛ nɛn live Nyabar. Ala wä bɛ ciɛn thɛp bikɛ tekɛ new song. Ala ci jɛn degree, but bɛ nööŋ live degree ciɛn thɛp. Bɛ nööŋ. Wec thilɛ cieŋ mi yiɛn tiɛɛl mi la tɛ kuäär ciɛ mɛ kɔn nuääri. Ala tiɛɛl jɛn ci bɛ nhial ala min däk dhɔran, däk dhɔran a kɔr. Ɛ jealousy. Ɛ jɛn däk dhɔran. Thilɛ mɔ dɔ̱diɛn mi ci dhɔran däk nɛy ti kɔ̱kiɛn cikɛ rɔ unite kɛn diaal kɔn. No. Ala dhɔran cɛ da̱k, cɛ da̱k, da̱k gun. Ala tëë mi la lɛŋ kɛ da̱k gun. Ɛ jɛn ta̱a̱ dhɔran. Ko nyiɛrɛ kɔn ja̱ŋ nyiɛrɛ kɔn kɔrɔ. Ala thil nyiɛrɛ kɔn bɛr. Ala ji̱ nyir dan di, ji̱ nyir kɔn diaal kakä la̱a̱ny. Kä ci kɔn ŋäc. Right now, cu lam, cu lam, cu lam wɛnɛ, cu lam cɛ nɛmɛ lɛl. Cɛ dɛn bi dee lar kɛ pol, ci ji̱n panan. Cu wä kä politic. Kä di̱i̱t kä kɛ di̱t politic kä. Mi dɔ̱ŋ dee ku lar rɛy wa mi ci politic dee ku lar ni ŋu. Ala di̱i̱t kä kɛ di̱t politic kä ti pay lat gua̱a̱th mɛ ɛ politic kɛ liw. Ala di̱t ciɛ rɛŋ mɛ ɛ politic ruac ni. Ci ruac ni ŋu mi dɔ̱diɛn. But nɛmɛ ci politic mɛ na lat ni. Ɛ riɛk. Riɛk kual cɔl politic kɛ wä ci na dueer. Ci te mi ci dueer ŋi̱thä. Cɔal kɛ riɛk politic. Ma nyuur kɛ wi̱i̱ mac thi̱n ɛ riɛk ci politic. Kua la cɔal kɛ i̱ ɛ politic. Ala ti kɔn cikɛ politician, ɣän la politician. Ti kɔn kɛ kiɛl rɛ kɛ na̱a̱k nath. Ala cɔal kɛ ni kɛ na̱a̱k nath kɛn kua̱r ti cɔal, ti cɔl yɛn ti yɛ kɔc ala kua̱r kɛ Junub. Kɛ na̱a̱k nath cikɛ politician ni. Kok ti lan maar. Pinɛ kä liɛth ɛ riɛŋdan ca kɛn. Di dɔ̱ŋ ben nuŋ live. Bä kulɛ bä rual wi̱i̱dɛ. Pinɛ kä liɛth mi ŋun Kuoth tiɛt nyinkun ɛ riɛŋdan ca kɛn raan. Ku jalap ka tuɔɔm ɛ kulɛ ti̱i̱l ɛ kɛ riɛŋdan. Ɛ thaar di̱n te la di̱n Nuer community bɛ pak nyɔk la pek ɛ bɛ rɛ dey. Kɛ ɣöö bä luɔc pur run. Tämɛ ni ɛ dey ɣɔpdä la ci wek kiɛɛr nɛmɛ. Dit Nuer community dit wut mi thuɔ̱k. Wut a muɔl muɔl, wut a kɔc kɔc, wut yɛl a ga̱a̱c cɔk cɔk. Wut mi ci rɔɔdɛ gɛr tëëkɛ Nuer identity. Mi luaŋ a jɛ puɔ̱ny ni bɛ di puɔ̱ny ciɛ gat dee riak. Ala wä cie ma wec gua̱a̱th ram a cien bi puɔ̱ny kɔn diaal bä kɔn puɔ̱ny ko thil ɛn a kuäär mi ca kuany jɛn cu lɔm. Ala wä cie ɛn tɛk tɛk a di dhiec dit bakɛl. Ala wä ɛn a kuäär mi ci bi ri kɔam jɛn wä cu lɔm. Ɛn a kuäär mi ci bi ri kɔam jɛn wä cu lɔm. Thil ram a cien bi puɔ̱ny kɔn diaal bän a thuɔ̱k a puɔ̱ny ni. Mɛn wä ci gua̱a̱th a thuɔ̱k rɛy ɣɔaa. Bä dɔŋ a puɔ̱ny ni nath ram mi nyier a bɛ ɣet. Ram mi nyier a kɛ duŋ community ni a ɣet kɛ kuän mi thil mi la̱a̱k bɛ ɣet. Kɛ kuän mi thil cak bɛ ɣet. Kɛ ɣöö ŋuan nyier te nyierä. Kɛ duŋ community ni kä ɛ wecdä. Kok ti lan maar pinɛ kä liɛth ɛ riɛŋdan ca kɛn pinɛ kä liɛth mun Kuoth tiɛt nyinkun ɛ riɛŋdan ca kɛn raan. Ca naŋ already riɛŋ kɛ ɣöö thilɛ raan, thilɛ ram gaŋä. Cɛ kiɛt ɛ ka̱n la cɛ kiɛt tha̱a̱n naŋ ca tha̱a̱n ɛ ka̱n ɛ yuɛr mi seven. Ca tha̱a̱n ɛ naŋ ɛ wumɛr. Nyuur kɔn wi̱i̱ ma̱a̱c kɔn duɔth dɔ̱ŋ mɛ la ci kɛn wi̱c ci kɛn a da̱a̱k. Lakin mɛ yal kua bɛ wi̱c ɛ la president ɛ ku president ɛ jiɛn wi̱i̱ni kɛn bikɛ wä wec Kiir. Ɛ jiɛn bä jiɛn kɛ jiɛn ɛ jiɛn kɛ Gäräŋ bä jiɛn cä li̱w. Kiɛ ma wec gua̱a̱r dun ɛmɔ ko cä dit, ko cä dit cä thuk, ko cä dit cä rɛm cä thuk nööŋ, cä nööŋ live. Ala wä nɛ cä thuk dun ɛmɔ tɛ la cä thɛk ko bɛ gɛk. I, Elizabeth, my name. Malɛ nyɛ wec gua̱a̱r. Ala wä nɛ ɛ no̱o̱ŋ ɛ dit ciɛrɛŋ. Ala dit ciɛrɛŋ ɛ dit tekɛ 28 minute. Bi raan wä ji̱, but lɛl jɛ kui̱ ciɛrɛŋ. Mi ram mi dɔ̱ŋ mi nhɔk kɛ wä kɛ kɔn Nuääri. Bɛ nhɔk kɛ wä cual kɔn Nuääri, ba lɛl jɛ kui̱ ciɛrɛŋ kɛ wä bi kɛn dit diɛn bi kɛn jɛ kä Facebook. Kɛ wä la no̱o̱ŋ ɛ dit gaa jiök ɛlɔ̱ŋ tɛ. Thil dit gaa jak cä mi no̱o̱ŋ live. Ala ni payar ɛ loc kɛ dit cieŋ yɔl. Ni kä rɛw a tɛp bä ben kɛ wec bul bɛ jiök Kiir. Ciɛ läŋ ji̱ dɛpä, ciɛ läŋ ji̱ dɛpä, ji̱ gula, ji̱ läŋ min di̱i̱t. Thiöör nɛ duɔ̱ɔ̱ŋ kui̱ ni duŋ. Ala bɛ nööŋ kä la̱a̱c bä ben kɛ degree ciɛn thɛp. Thilɛ cieŋ mi yiɛn tiɛɛl mi la te kuäär. Kä thilɛ tuur rual mi la pen a nyuak. Dit ɛn bumbum. Wec thɛp jɔɔc jɛ cɛ päm ŋän way ci bɛɛrɛ bi tɛth ci bɛɛrɛ bi tɔɔc. Wec man thɛp nhɔk kɔn diaal a wec garɛ ɣöth kɛn kun. Dit ciɛn thɛp bɛ nööŋ fuli. Thilɛ cieŋ mi yiɛn tiɛɛl mi la te kuäär. Thilɛ tuur rual mi la pen a nyuak. Thilɛ cieŋ mi yiɛn tiɛɛl mi la cieŋ mi yiɛn tiɛɛl ca tëëkɛ kuäär. Kɔn Nuääri mi te kɔn kɛ tiɛɛl. Thim bi kɔn mi jek kä Jinub bi ji̱th kurac bi kɔn mi jek nɔ. Thilɛ cieŋ mi yiɛn tiɛɛl mi la te kuäär. Ko bi ram a jal kɛ ram iŋak. Mi iŋak, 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 iŋak cɛ ben iŋak. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thil ram cual iŋak. Ala ɣän raan, raan, raan. Nɛy diaal la wee iŋak cɛ ben iŋak, iŋak, iŋak. Nɛy di thilɛ mi ŋäc kɛn a rɛy ɣɔaa. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thilɛ mi cual iŋak, iŋak, ɛn raan, ɛn raan, raan ŋak. Ɛn raan, raan, raan. Thil ram mi dee lar ca ka̱m nɛmɛ, Riek Machar ci kuäär mi gɔaa. Cu Lam ci kuäär mi gɔaa. Ŋak ci kuäär mi gɔaa. Kiɛ ŋɔ jal jɛ la kuäär gɔaa kɔn. Banɛ jɛ kɛ bi ji̱th kurac kɔn jɛ wi̱i̱ mac. Ciɛ raan Riek Machar no̱o̱ŋ ni kä lany. Ko nyiɛrɛ jɛ bɔ Riek Machar bä ciɛ raandä. Ŋa ŋuan kɛna nyuur kɔn wi̱i̱ mac, te kɔn wi̱i̱ mac, nyuur kɔn wi̱i̱ mac. But ci tuɔɔk ɛn kɛ nyir. Lar yɛ tit Riek Machar, nyuɔth yɛ tit Riek Machar wa ram jiɛ ca lar. Cɛ liŋ ca wee. Kɛ duel kɛ ti cɛ lat. But mi ca lo̱k. Mɛri ji̱ ŋi̱ny i̱ ba ilɔ lo̱k. Ala wä bi ram a bä ba lo̱k, bi ram a ben ba lo̱k, bi Riek Machar ben ba lo̱k. Ca nyuɔn ba̱ny näk, ca ŋa näk, kɛn gat kɔn diaal ca kɛ näk, ca ŋa, ala wä thil ram mi gɔaa kä kɛ. Ram a gɔaa dan ɛ gat dee riak ma jiäk ni wee. Ko jɛ ram a gaŋ Nuäär, jɛ ram a gaŋ Nuäär, jɛ ram a gaŋ Nuäär. Kɔn thilɛ kɔn gɛŋ mi te kɔn rɛy ɣɔaa right now. La nyuur kɔn wi̱i̱ mac kɔn kuay nath. Thilɛ ram mi moc dholi te diɛn kɛ tɔɔŋ. Ci dholi taap kɛ bɛr. Thilɛ ram mi moc te diɛn kɛ tɔɔŋ. Lakin ma ya̱r na cuɔth kɛ duɔ̱ɔ̱p piny cal bä moc ni bɛr kɛ mɛc. Kɛ dɛɛkiɛn cɛ thuɔ̱k kun Nuäär lɛ yic. Thilɛ gua̱c cak wi̱cdɛ thi̱n kä South. Thilɛ gua̱c cak wi̱cdɛ thi̱n kä Ethiopia. Kä yi Khartoum da̱k. Ko nyiŋä ciɛn bak a kɛl. Ai, Mandɔŋ, ayo, mama malɛ. Ala wä, well, welcome to my life. Ley, ji̱n ley di̱i̱t. Mɛ nyɛ kuɛ tu tor nyaŋ. Jɛ lar ɛ malɔ ma dɔŋ pany. Malɛ, malɛ, winy mɛrɛ tut. Weny nyɛ beny lul, weny nyɛ duɔth wä ben. Cikɛ yɛn kä bi̱i̱ mbo̱o̱r ɛ kɛn nyit wec bɔk. Kuäär mi tɛk kɛk ba tim. Ɛ jɛn ciɛk ɛmɔ. Ba nyuɔth kä duɔl cieŋ diaal, ba kam ni nhial kɛ ciaŋ. Jani di̱t ɛmɔ kanɛ mi no̱o̱ŋ live, dan wi̱i̱ a no̱o̱ŋ ni jɛ rɔk rɔk. Wi̱i̱ cul ɛ pɛm cɛ dee wi̱i̱ dɛɛŋ kä muɔ̱n kɛ dɔrani. Ciɛ ma diɛ ciɛ rɛm ciɛ cä kɛ no̱o̱ŋ kɛ lany nɛn kɛn diaal. Dee kɛ cu no̱o̱ŋ kɛ lany dee rɔ cu wäl kɛ ki̱th mɔ. Kä ciɛ ma kɛ diit ŋuan lɔŋ diit bakɛl dee kɛm ni yiëë dee cuŋä. Ala dit mac mɛɛrɛ dit la du kɛn dit la wee. Ala wee nɛ dit payä kɛn nɛ dit na thɛ ley dit. Kuäär mi tɛk kɛk ba tim ba nyuth kä duɔl cieŋ diaal ba kam ni nhial kɛ ciaŋ. Cien dit ti yɛ dɛ mi kanɛ pɛ ley. Ala wee ko dit community ni kɛ diaal ka dɛɛrɛ. Ala mi cɛ dit mi tok la wee nööŋ rɛ dit ram dɛ kä lany. Ɛn a met dit, a met dit ciɛ rɛn kɛl a met jɛ mi go̱r ba mi nööŋ kä lany. Thilɛ cieŋ mi yiɛn tiɛɛl but bɛ lɛ nööŋ kä lany nɛ kä cɛ time diɛn cɛ weth. Bɛ lɛ nööŋ kä lany, bɛ lɛ nööŋ lany nyɔk dit ruda. Kä cɛ ti diaal lat. Cɛ wee dee kɔn ɛ Kiir Mayar wec bec bec. Wee dee kɔn ɛ Kiir Nyɛl Diɛŋ. Ala bä nɛ mɛ lɛl bä Kiir nɔ nyɔk mat thi̱n. Wec Kiir ca lɛ ni kɛ ca la ni kɛl. Ala Kiir ni kɛ ŋuan kɛ nyiŋ däkä wec Kiir. Mi ji̱n luk ni nɛ luk nɔŋ piny. Mi ji̱n ciök mɛ jiäk ciök dɔ̱diɛn jaathin ca Kiir. Ala la ram bul a puɔt jɔ buɔl ŋak. Thilɛ cieŋ mi yiɛn tiɛɛl mi la te kuäär. Thilɛ tuur rual mi la pen a nyuak. Ɛ jɛn ci lɛ ben wi̱i̱dɛ mɔni ɛn ŋa̱t di. Wec thiɛp jɔɔc jɛ cɛ pɛm ŋän way ci bɛɛrɛ bi tɛth ci bɛɛrɛ bi tɔɔc. Bɛ no̱o̱ŋ la wi̱i̱ wunɔ dit bum bum mu. Wec man thiɛp nhɔk kɔn diaal. Wec man thiɛp nhɔk kɔn diaal. Wec garɛ weth kɛn kun puɔc. Weth garɛ kuɔth kun puɔc. Ko kɛn cien thiɛp dɔdɔ. Kɛn diɛl cien thiɛp. Ga tun ga diɛli. Ciɛ ma dit thilɛ dit thilɛ dit ciɛ rɛŋ dɔŋ mi. Mi ŋa guan tëë thi̱n. Ŋa ŋuan kɛ na. Teni ciɛ teni dit ciɛ nyɛ liɛthin. Ci dit ci dit ci dit ci dit ci dit wec guar wä ni kɛ. Dit wec in dit dit rɛɛk ma ya̱a̱r. Thilɛ cieŋ mi yɛn tiɛɛl tɛn tɛn dit cieŋ thɛ wi̱i̱dɛ la la dia go̱o̱n ɔ dit no̱o̱ŋ ni jɛ live. Mi la te kuäär kɛ thilɛ tuur wal mi la pen a nyuak. La wä dit cieŋ dit cieŋ pay thok ɛ dit mum. Ma wä nɛy ki̱i̱r kɛ mɛyɔ ma wä nɛy ki̱i̱r kɛ jiɔmɔ. Yɔm mi car wel mi gaŋ ni jiɛn nyuk thuar kɛn a bɔw kɛ juac tin kuäär kɛ walɔk. Ku yɔm la wä nök ku yɔm la wä wi̱i̱ ku yɔm la wä nök. Ai wei yua ma wa tɛth bɛ ciɛ ai wei New York ai ai you I love you too nyɛ wei guar. Ko ram mi lar wä I love you this day ca jek ruɔr maar. La wä ram dan ram cie jiök I love you jɛ ram dee par wei de ko thil mi dɔm go̱o̱r ran rɛy wa go̱o̱r ni gua̱n nhɔk ji̱ thi̱n. Gua̱n ca i̱ nhɔk thi̱n ci wei kiɛɛr. Mi thil ram maar kɛ nɛ ŋak thil ram nhɔk ŋak thil ram lɛr ŋak cuɔ̱ŋ thil ram lɛr ŋak duer. Wec ci ji̱ kɛ rɔa lueek ala wä cɛ da̱k mi cie jiök nɔ jɛn wi̱i̱r wä puɔ̱t thi̱n. Nin jɔk nin tëë ca lar a Kuoth. Bi nɛy diaal a nhök pa̱nynikiɛn. Ala wä ram a la thuɔ̱k. Buɔ̱c kɛ nɛy diaal cien tɛm la thuɔ̱k ala ram bi nɛy diaal bi kɛn ji̱ tɛɛrä. Ala wä tɛm la la dändä kac la muɛɛr ɔ kɛ mëë kap ala thil ca ciöt ŋäc cua la cu lam. Ay ay bi nɛy diaal diɛɛr kɔɔrä. Wec mi ca lam mi kac nhiam thi̱n na thil ram mi lueŋ ŋa. Ayo kuat kuat jɔ thoŋ i̱ gurɛ ruɔr ma ta̱a̱ kä live. Ci gurɛ a yɔrɛ kä. Ara galam cul yɔm ɛ cɔl kuat jɔ thoŋ ko guan lenda guan lenda mi di̱i̱t. Ala guan lenda jɛn buar lam cul kuɛn puɔr bu ma cäŋ dɛr. Ala gurɛ ma ci yɔdɔ ɛ kuat lam cul ci yɔdɔ. But ɛn tɛ kui̱ jɛ ta̱a̱ live. Ŋa ŋuan kɛn a la wä ni nɛ bä puɔn bä kam nhial. Ci ma bä luny jɔk run kɛ dit kɛ ɔ ci ma luny jɔk run no no nyuɔr wi̱i̱ mac tomorrow. Bä luny jɔk kɛ my next day off. Bä luny jɔk kɛ thil bi cuk ala wec thil bi cuk kɛn wec bul bɛ giök ki̱i̱r bä ben kɛ kɛ next bä wä kɛ studio. But bä rɔ rut bä ben kɛ kɛl bä kɛ rɔ wä kɛ studio after that. Kɛl kä ruaadɛ bä ben kɛ kɛl bä ben kɛ thil bi cuk bä ben kɛ wec dek ri̱i̱kä. Thilɛ tuur wal mi la pen a nyuak. Ala mɛn dek ri̱i̱ni ti bi dam dek ri̱i̱ni cieŋ thiɛp. Ai nyaŋgunɛ. Nyaŋgunɛ nyɛ wec gua̱a̱r. Malɛ malɛ, welcome to my life. Ala wä gua̱a̱r ala däni ti diaal thi̱n kä cɛ mɛn bakä jɛn wän jiäk yɛ cɛ thuk. Ai, thank you, ayo Philip. That Philip, thank you very much, brother. Thank you. Me, if you proud of me, I appreciate it. Ci lɔcdä tɛth. Ɛn raan wä yual kin. Bä yual yɛ kɛ nyaw yual bä yɛn hure. Cɛr bä de mun mac bä yual yɛ yɔgɛ. Nyi mara ber kɛn nɛn dam ŋuak riaw na yɛ nɛy dam ɛn wec lat nyɔr. Ci yɛn gɛ til. Ci tɛm gɛ bim bor nɛn dam ŋuak riaw na yɛ diamond. Mɛn wec yual kin ci yɛn gɛ til. Wec yual, wec yual. Ruda tɛ jɛn go̱o̱r mɔ ruda ni diaal ka thin mi nan cie cakɛ la̱th kä program ni dee kɛ la̱th kä line puɔn te thin ɛ jɛn guan te di ruda thin puɔn kulɛ te live. Puɔn dɔŋ mɛ thilɛ jɛ. Puɔn dɔŋ mɛ thilɛ jɛ takɛ puɔn diaal. Ko diit diaal cik thia̱k kɛ diit. Kä pɛlɛ ni diit cieŋ thia̱k. No, ciɛn dee pɛlɛ. Ko ciɛn go̱r yara diit cie rɛŋ. Ala dee no̱o̱ŋ kɛ kä live ni kɛ diit cie rɛŋ dial ba duŋa jɛn kan bi live ni cie cɛ kɛ list kɛ jɛn puɔn mɛ mɛ tɛmɛ. Ala den wä kɛ next song, den wä kɛ next song. One second, a mɛ rɛ jɛ guil. Dee kulɛ pɛlɛ yɛ nyɔk. Gul kɛ tekɛ kɛn puɔn ɛmɛ kɛn diaal. Ca ben raan cuŋ gar wi̱i̱ Southern ci loc na tɛth kɛn diaal. Wecdan ca ka̱m buɔ̱m ji̱ Union. Mɛrkɛm jɛ thany, cu mɛn Chinese jɛ thany, ci Kuoth wi̱i̱ diaal mat kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱nda. Southern ɛ wecda, am ciɛl ca ka̱m ɣɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bɛ ciɛ DC kɛnɛ Lincoln bɛ kual ɛ nyuur bɛ ɣɔn gɔr mɛmɛm dɛ bä gɔaa. Mɛ ca tɛɛ ro̱o̱m ŋuɔ̱n ɛ yur a bä kual kɛ wec ruac dɛ pɛr piny. Ciɛŋ Kuɔth ma thiaŋ kuäärä ba da̱ŋ mundɛ. Kɛ la ŋa̱c Kuɔth thiaŋ kuäär kɔn ti ya kuany kuëë ŋa̱c cɛ luɛli kok bä wecda lat. Kual kua wecdan, kual kua wecdan lat. A cɛ kɛ wec yur a wec kua ma kɛn. Bäkɛ ku pɛl ala bäkɛ nöŋ a cäŋ mi dɔ̱diɛn kɛn diit ciɛ da̱ŋ tɔ bäkɛ go̱r kɛ ɣöö ci diit kɛl ŋuan kɛn. Ala bä tha̱a̱ŋkiɛn bäkɛ mi go̱r kam lɛt dɔ̱ŋ ben kɛ four bäkɛ la together. Diit tëë wal la wul thɔŋ diit ɛmɛn ɛ 2000 and ŋu. Diit ɛ payɛ dɛ pɛlɛ yɛn ɛ 2011. Ala wä ci new song a ku tini new song diit ɛmɛ thi̱n, but bä diit ɛ kɔkiɛn tin wul thɔŋ ni bäkɛ nöŋ a cäŋ dɔ̱diɛn diit ciɛ da̱ŋ. Ku kua wecdan lat kuar kua wecdan kuar. Yo, thank you, Ruɔr Maar. Ai, cu diɛɛr. Yo, garam ram. Wara jɛn wec na go̱r diɛ te thin nɛmɛ. Wecdun nɛmɛ jɛn ɛ te gɔw ti.